Gilles, tu nous as rejoint en cuisine. Bah oui, plaisir d'être là, en cuisine avec vous. Plaisir d'être là. Alors, hein, avec Patrick à côté. Patrick, un agriculteur, hein, d'ici, hein, qui plante de la canne, bien sûr, hein. Un dur métier, Patrick. Ah oui. Hein, avec des difficultés, bien sûr, oui, tu connais ici. Il dit toujours, si na poin de plantan, na poin de péi. Voilà, voilà. Sans pays, sans paysan, point de pays. Voilà. Mais Patrick, il est aussi cuisinier, hein, voilà. Donc, c'est lui qui fait ça, Patrick, c'est quoi ? C'est un petit légume pour Krishna. Pour Krishna, parce que Krishna, ou lé an karèm. Mé Krishna, hein, lé annuiyé d'èt malbar konm la de nos jours, hein, parce que ali lé an karèm shak instan. Ouais, mais on connaît, c'est ça qui fait la fierté de La Réunion aussi. D'avoir toutes les cultures, et c'est ça qui fait que nou lé ansanm. Voilà. Et puis, moin lé kontan de découvrir tout le temps des gens qui découvrent, fé découvrir anou des choses. Moin néna kèlkin su ma lis ke lé égalman in malbarèz é ke i fé découvrir anou plein de nouveautés culinaires, des cultures, des pratiques. É nou, nou lé bien d'èt ansanm, é sé sa ki fé la fierté du pèp rényoné. Voilà, voilà, hein. Tout dit. Ah, tout dit, ah, tout dit, ah, tout dit, tout dit, hein. Mais bon, alors, hein. Ah, ou koné Gilles ? Gilles Leperlier, hein, candidat à l'élection municipale de l'Étang-Salé, hein. Le 20 février prochain. Voilà. Premier tour. Voilà. Donc c'est important. Voilà, voilà. Et en tout cas, i fé plézir amoin d'èt la avèk zot. É mi koné sa bien manzé, parske shak foi i manz bien. Mèm dan la télé, mais ici, c'est un endroit que tu connais. Oui, moin la travay, moin lété directeur de cabinet de la mairie de Sainte-Suzanne. Ouais, ouais. É moin la déza vni, bien sûr, avèk Maurice Gironcel, épi mi koné osi le koin. É sé touzour le mèm plézir ke nou lé la, é ke nou redékouv sèt androi ke lé magnifik é à laquelle nou manz touzour trè bien. Voilà, voilà. Na poin de rézon zordi nou manz pa. Bon, nou va diskité in ti pé tout à l'heure de ce grand projet k'ou néna, hein. Oui, ke nou vé pou Étang-Salé. Parske nou néna Mamadi, ou la anvi di in ti mo la, hein. Mi koné Gilles, mi koné trè, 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 trè bien. Oui. Ouais, nou koné dopi lontan. Sa lontan nou koné anou. Ouais. É moin lé sir li gingn fé kui in bon ti manzé pou nou. Ah bon ? Oui. Ah, sir, sir, sèrtin. D'accord, d'accord. Sir, sir, sèrtin. Mé kan ou sa di amoin konmsa, mé lé sir li gingn zér in komine, hein, exactement konm nou, nou gingn kuiziné. Mé fo li manz anou avan. Ah, d'accord. Si li manz bien, voilà, la di la méri lé bon. Ok, alors, lé bon, ok. Bon, ben, nou retrouv tout à l'heure en interview, ben, dans une autre émission de la télé sur Kanal Austral. La, ou koné Toto ? Oui, Toto, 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 vien in ti kou, vien in ti kou, Toto. Koman i lé ? Sa va, santé, sa va ? Ouais. Sa, le pli inportan. Ki koné pa Toto isi à La Réunion, hein ? Tout demoun i koné Toto. Ah bah oui, bah, é an plis, tout demoun la anvi le manzé, Toto. Ah, isi, ouais, ouais. Actuellement, l'émission qui passe là, c'est le poulet secret de Toto. Avec un ingrédient secret, bon, à dire. Ouais, ouais, voilà. Jusqu'à la fin, jusqu'à la fin, li donn anou sa, hein. Ok, Gilles, ben, nou retrouv tout à l'heure, alors, hein. Lé bon ? Ok, allez, à tout à l'heure. Françoise. Françoise, apré nou néna ki ? Mélissa. Mélissa. Moi, c'est Marie. Marie, Marie. Deuxième. Deuxième Marie ? Pourquoi, néna in premier Marie ? Non, moi, c'est Mélissa. Ah, peut-être si mon deuxième prénom, c'est Marie. Ah, d'accord, alors c'est pour ça qu'on dit deuxième comme ça, alors. Zot i vien de l'Étang-Salé ? Étang-Salé. L'Étang-Salé. Étang-Salé, Léo. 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 Ah, ouais, ouais. Oui, les beaux, les bons. Voilà. Voilà, c'est un petit peu comme l'histoire du verre, tu sais, à moitié plein ou à moitié vide, hein, puisque à l'Étang-Salé, là, quand t'habites en bas, hein, enfin, il vaut mieux habiter à Montvert. Parce qu'il y a Montvert les bas, Montvert les hauts et Montvert au milieu. C'est ça. Hein, bon, après, enfin, Montvert, c'est un petit peu plus loin, hein. Voilà. Après, comme on met les hauts, on préfère les hauts. Après, les bas aussi, c'est un très beau quartier aussi. Ouais, ouais, ouais. Donc voilà, chacun a sa préférence, on va dire. J'aime bien votre idée du verre à moitié plein ou à moitié vide. Mais c'est... Ça veut dire que finalement, les bas, les hauts, eh bien, c'est une seule et même commune, c'est une seule et même entité. Ouais, ouais. Et en fait, on peut se sentir bien ensemble, qu'on soit du côté plein ou du côté plus vide. Voilà, hein. Voilà. On peut dire que l'Étang-Salé, c'est des battants des lames au sommet des montagnes. Pas trop, trop sommet, mais quand même un petit peu, non ? Ah oui, tout à fait. Ouais, un petit peu, hein. Oui, oui, oui. Voilà, voilà, c'est un tout, en fait, hein. Ouais, ouais. Les hauts, les bas, au milieu, puisque la ville se trouve au milieu, donc c'est un tout. Voilà. Et c'est ça qui fait l'authenticité de notre ville. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mais l'histoire du verre, hein, à moitié plein ou à moitié vide, c'est une question existentielle, non ? Bah oui. Mais tout le monde a un jour, à un moment donné de sa vie, profondément existentiel, oui, hein, parler de ce verre. De quel côté c'est le mieux ? De quel côté on est le mieux ? Voilà, voilà, hein. On a toujours, à un moment donné, voulu faire un choix. Hein ? Et ce choix est compliqué, hein ? Oui, après, le choix appartient à chacun. Ouais, ouais. Donc on verra bien comment ça se passe, ça se passera plutôt. Bientôt, vous allez faire un choix, là ? Ah, j'espère que je ne serai pas seule à faire un choix. Qu'à Étang-Salé, la population réalisera qu'il y a un vrai choix à faire. D'accord. Il y a une vraie alternative qui va se présenter dimanche 20 février. Ouais. Donc j'espère que dès ce premier tour, le choix sera... On ne va pas le cacher. Vous soutenez Gilles Leperlier. tout à fait. Bien sûr. Gilles Leperlier, c'est notre battant, c'est l'enfant de l'Étang-Salé aussi. Ouais, ouais. Hein, donc, que l'on connaît, qui est connu maintenant, qui est dynamique. Et moi, je pense que tout naturellement, il a des compétences techniques, il connaît bien les dossiers de par ses fonctions qu'il a assurées dans les collectivités. Et en fait, c'est quelqu'un qui est un enfant de chez nous. Et moi, je pense que c'est tout à fait naturel qu'il se présente et qu'il vise et qu'il prétende à des fonctions politiques. Bien sûr. Voilà. Quand la presse, quand les médias disent que Gilles Leperlier vient en troisième position sur cette liste-là, vous êtes pas tout à fait d'accord avec ça, je suppose. Troisième position ? Oui, après Jean-Claude Lacouture et Ben, écoutez, Hoareau, donc, on va laisser les gens dire ce qu'ils veulent, hein, et on attend les résultats de ce premier tour en février, bientôt, hein. D'accord. Et je pense que on risque d'avoir des surprises sur la troisième position, hein. Voilà, voilà. À mon avis, ça ne sera pas Gilles Leperlier, forcément. Pourquoi ? C'est pas dit d'avance. C'est pas dit d'avance, rien n'est écrit, hein. Voilà. On revient toujours à cette histoire de verre à moitié plein ou à moitié rempli, hein. T'as vu, hein ? Voilà, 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 voilà. Bon, ben, on souhaite le meilleur pour Gilles Leperlier, alors, hein. Oui, bah, bien sûr, on ne souhaite qu'une chose, c'est d'atteindre la victoire, hein, parce qu'on pense que c'est accessible. La troisième liste offre vraiment une alternative à la population entre une première liste qui est le maire sortant, qu'une partie de la population ne veut plus soutenir, et une autre liste d'un jeune que la population ne veut surtout pas non plus le mettre en tant que maire. Donc nous, on offre vraiment cette possibilité à la population, à défaut de voter, du moins par défaut, bah, c'est de voter pour nous. On leur offre cette possibilité-là. Mais franchement, juste entre nous, hein, et juste entre nous, hein, Gilles Leperlier, c'est un vote par défaut. Parce que les votes par défaut, c'est bien. Moi, j'aime bien, moi, les votes par défaut aussi. Eh, Kanal Austral, c'est une chaîne par défaut. Tu vois, quand il y a rien à la télé, quand il y a rien à la télé, les gens allument Kanal Austral parce que, hein, les autres ne leur plaisent pas, les autres émissions ne leur plaisent pas, hein. Un vote par défaut. Non, non, on peut pas dire ça. Non, non, on peut pas. On aurait pu le dire s'il n'y avait que deux listes. Ouais. Celle de l'ancien maire et celle de monsieur Mathieu Hoareau. Oui. Là, oui. Là, les gens auraient voté par défaut. C'est ce qu'on a fait aux municipales 2020. Beaucoup de gens ont voté par défaut, effectivement. Parce qu'ils ne se retrouvaient pas sur un candidat, donc ils ont voté pour l'autre. D'accord. Voilà. Là, ils vont voter par choix. Mais par choix, je pense par choix réel, par choix réel. Ouais, ouais. En tout cas, nous avons un candidat qui a de l'ambition, mais il faut prendre ce terme au sens noble. Il a une vraie ambition, c'est-à-dire avec des idées. Voilà, avec des idées pour l'Étang-Salé et vraiment la volonté que l'Étang-Salé soit une commune un petit peu mise en l'air, hein, dont on parle, voilà, que l'on apprécie encore plus que ce qui est fait jusqu'à présent. D'accord. Voilà. Hein. Ok, alors, en tout cas, merci beaucoup. Hein, on avait qui avec nous ? Moi, je suis Françoise Hoareau. Et je suis colistière avec Gilles, ben, pour cette fois-ci. D'accord. Je suis très heureuse de l'être et très honorée de l'être en tout cas. D'accord. Voilà. On a aussi Marie Rivière, je suis deuxième sur la liste de Gilles Leperlier. Et bien évidemment, je le soutiens totalement et je suis fière d'être sur sa liste. D'accord. Merci beaucoup. Ou bien de ri kan i kol, moin. Ah, ouais, toujours, tu vois. Mé kan i kol, i vé dir la mèt in ti pé tro dolo dedan, sa ? Ouais, mé lé méyèr pou trapé. Ah bon, lé méyèr pou trapé. In ti pé piman lé méyèr. Ah, ou yèm de ri kan i kol oubien an grin ? Ah, an grin, méyèr. An grin, hein, pou fé in ri kantoné. In ri kantoné avèk de ri an grin, lé méyèr, non ? Ah, an grin, lé méyèr. An grin, lé méyèr. Ah, ouais, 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 ouais. Gilles i yèm sa kan i kol, li. Hein ? Voilà, voilà, lé bien sa. Mi koné dopi tan pti, ma manz sa kan i kol. Mi koné poukosa ou yèm sa. Parske dan tan lontan, lavé papié zournal kolé si fèy la tol dan la kaz. Lé vré, an plis. É té kol avèk. Ouais. Li la pa koni sa ? Li la pa koni sa, li ? Non, rakont amoin. Ah, rakont aou. Ah, moin, ma koni osi. Ma grand-mère, qui a 134 ans, Étang-Salé-les-Hauts, ouais, il y avait donc des papiers journaux. Ouais. Et puis des revues aussi. Voilà. Et vous savez comment té kolé ? Oui, et l'autre jour, moin la voulu fé réparé. Na 6 an, moin la voulu fé réparé. Mé l'artizan la di amoin, Madame Hoareau, ou koné koi ? La di konmsa, ou lé sir, sé le mur i tien le papié, parske on diré sé le papié i tien le mur. La di, bon, ben, achèv. Non, mé koi ke mintnan, avèk Thermite, hein ? Mi koné poukosa, moin, sa, parske li yèm de ri kol. Hein ? Parske dan sa komine la, li vé kol dèrièr sa komine. Li vé èt dèrièr. Voilà, sé pou sa li yèm de ri kol, alor. Voilà, li vé èt dèrièr, li vé èt parmi la population. Dakor. Ok, ok, alor, lé bon.